Czaje, ty tu co robisz? Tebe nie zimno? Ta znać, że mi zimno, pytasz się jak chuj. Na mnie nie maj nerwi, jak się nem pitam, nie hladna si. Co? Ładna chuju. Chuju, hej? No poczekaj, tebe pizda zmarznie. No teraz powiedz, cieplejsi czy zimniejsi? Co? Hutor. Zimniejsi. Bawice to forse pytać dookoła more. No, No, ale znasz co? Už si me najebala. Na, dám ci mój gerok. Zohrej piču, bo zmarzniesz. Šup, šup. a tebe nie bude zimno, však prechladíš ľadviny more. Kto? Ja? Ľudze jebe jej. Ja odolný pičo. Jej, vtáčik. Zamarznú, čom dojebal si ho more, chuju. Chuj do ňoho, co? Fuj, jakieś hnusne more. I do ty boci kopniem do hlavy. No, nie maj nerví, no. Takoj kričíš, da co ci povím. Tajomstvo. Kto się chyci mojho žezla, takoj zamarznie. Dobra chujovina, nie? Jaj, dedu, umíram, volaj 112. Ešte mi ani nejebala, už musím umrieť. Co to z tobou, dziewczyno? Poczekaj! Hop, hop, konie! Jebanie by was pobiło! Czuję, żeście nie jebala! Hop, hop! Ryszło konie, bo ja przed kurwą do was nie chcę, gdzie ja już zabiję! Hopa!